الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज से bugünden itibaren ben tekrar Bedri eshabların zikrini tekrar başlatacağım. İlk olarak zikredeceğim sahabinin adı Hazreti Sinan bin Abi Sinan'dır. Bu zat Banu Asad kabilesinden idi ve Banu Abd Şams'ın halifiydi, dostu. Bedir gazvesine katıldı, Uhud gazvesine katıldı ve Handak gazvesine katıldı. Ve Hudeybiye ile birlikte bütün ne kadar savaş varsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı bütün o savaşlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Beyt-i Rizvan'da ilk olarak kim biat etti onun hakkında ihtilaf vardır. Bazılara göre Hazreti Abdullah bin Ömer biat etti ve bazı Hazreti Salma bin Al-Akvan ismini beyan ediyorlar. Ancak Vakdi'ye göre Hazreti Sinan bin Abi Sinan ilk olarak biat ettiydi. Bazılara göre Hazreti Sinan'ın babası ilk olarak biat saadetine nail oldu. Kısacası beyan edilmiştir tarihte. Beyt-i Rizvan'da Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların biatini almaya başladığı zaman Hz. Sinan radıyallahu anh elini uzattı. Benim de biatimi alın. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hangi şey üzerinde biat ediyorsun? Hz. Sinan radıyallahu anh arz etti. Sizin kalbinizde varsa ona göre Resulullah buyurdu ki benim kalbimde ne vardır? Sen biliyor musun? Eshabların sohbeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinin etkisi vardı üzerinde. Onlar arz ettiler. Zafere ulaşmak yahut şehadeti elde etmek. Bunun üzerine diğerler dahi söylemeye başladılar ki biz de aynı şey üzerinde biat ediyoruz. Hazreti Sinan radıyallahu anh Hazreti Sinan'ın biati üzerinde biz de biat ediyoruz. Hazreti Sinan radıyallahu anh'ın bazı muhacir sahabelerden idi. Tuleyha bin Huveylid peygamberlik iddiasında bulunduğu zaman ilk olarak Hazreti Sinan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mektup yazarak haber verdi. O zaman Banu Malik bin Amir üzerindeydi. İkincisi sahabi zikri geçecek olan Hazreti Nehca, Hazreti Ömer'in kölesiydi. Babasının adı Saleh idi. Bedir gazvesinde ilk olarak şehit oldu. Alakası Yemen'den idi. Esir olarak Resulullah Hazreti Ömer yanına getirildi ilk olarak. O zaman Hazreti Ömer minnet ederek, ihsan ederek kendisini azat etti.
kendisi evvelül muhacirinlerden idi. Bedir gazvesine katıldı. Kendisinin bir onuru vardır. Daha önce de zikredildiği gibi kendisi Müslüman ordusunun ilk şehidi idi. İki saf arasındaydı ki birden biri bir ok isabet etti ve kendisi şehit düştü. Hazreti Amr bin Hadrami kendisini şehit ettiydi. Onun kılıcı vasıtasıyla Hazreti Seyyid bin Musayyib'in rivayeti vardır. Hazreti Nahca şehit oldu. Kendisi dili üzerinde kelimeler şuydu: Anam nahcaun ve ila Rabbi arciu. Ben mehcayım ve kendi Rabbime geri dönüyorum. Hazreti Nahca öyle insanlardan idi ki onlar hakkında bu ayet-i kerime inmiştir. وَلَا تَطْرُدِ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاوَةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Sen onları, Allah-u Teala'yı seven insanları geri çevirme. Sabah ve akşam onu zikreden. Ondan sonra Hazreti Bilal, Hazreti Suheyb, Hazreti Ammar, Hazreti Khubab, Hazreti Utba bin Rıdvan, Hazreti Aus bin Khawli, Hazreti Amir bin Fuhayra, bunlar da onların arasındaydılar. Bunun anlamı bu değil, el-yazu billah. Bu ayet inen, bu nazil, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fakirleri arkaya atıyordu. Kendi sevgisi ve sevgilisi ve şefkati fakirler için çok fazlaydı. Hadislerden de biz onu öğreniyoruz referanslarla. Bu ayet-i kerimede aslında zengin insanların cevabı vardır. Onlar istiyorlardı ki bize daha fazla saygı gösterilsin, onur verilsin. Bunun üzerine Yüce Allah buyurdu ki ben peygambere söyledim ve emir böyledir. Fakirler, zikir ve ibadete ileri seviyede olanların onuru ve saygısı Allah katında sizin paranızdan ve aile şerefinizden daha fazladır. Ve Allah'ın Resulü Allah-u Teala ne emrederse aynısını yapar. Onun için bu ayet-i kerimeden bu cevap verildi. Aslında zenginlere cevap verildi ki onlar düşünüyorlardı ki onların seviyesi daha yüksektir diye düşünüyorlardı. Onlara cevap verildi. Allah-u Teala'nın Resulü'nün sizin saygınızın ve paranızın bir değeri yoktur Hazreti Resul'ün huzurunda. Sonra Hazreti Amir bin Muhalled adlı bir sahabi vardı. Bunun annesinin adı Umara binti Khansa idi. Hızraç kabilesinden idi. Banu Malik bin Necar'dan idi. Bedir ve Uhud ve gazvelerine katıldı. Ve Uhud günü şehit oldu. Sonra bir sahabi daha vardı. Hazreti Hatib bin Amr bin Abd Şems. Abu Hatib künyesiydi. Banu Amr kabilesiydi. Bin Lui'den. Onun annesi Asma binti Haris bin Nevfel idi. O da Aşya kabilesinden idi. Ve Hazreti Suheyb bin Amr, Hazreti Selid bin Amr ve Hazreti Zakran bin Amr kardeşleriydi. Hazreti Hatib bin Amr'ın evladı arasında Amr bin Hatib idi. Annesi Ra'yta binti Alkama idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Dar-ı Erkam'e teşrif buyurmasından önce kendisi Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ın tebliğiyle Müslüman olduğuydu. Habişe'nin ülkesine göre 2 defa hicret etti. Ve bir rivayete göre
birinci hicrete ilk olarak Habeşistan'a giden Hazreti Hatib bin Amr idi bin Abdüşşams. Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman Hazreti Rufa bin Ebu Munzir, Ebu Lubaba bin Abdülmunzir'in kardeşiydi. Onun evine ikamet etti. Bedir gazvesinde kardeşi Hazreti Selid bin Amr ile beraber idi ve Uhud gazvesine dahi katıldıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sauda binti Zama'yı evlendirdiydi kendisiyle, Hazreti Selid bin Amr ile. Sauda binti Zama'nın evliliğini Selid bin Amr ile yaptırdı. Resulullah ile. Bazılara göre Abu Hatib bu evliliği yaptırdı. Mihir 400 dirhem idi. Bunun detayları Tabkatul Kubra'da şöyle yazılıdır. Hazreti Sauda'nın kocası, birinci kocası Hazreti Sakran bin Amr, Hazreti Hatib bin Amr'ın kardeşiydi. Habeşistan'a Mekke geri dönüşünde Mekke'de vefat etti. Hazreti Sauda'nın iddeti tamamlandığı zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlilik mesajını gönderdi. Hazreti Sauda arz etti. Benim muamelem sizin elinizdedir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kendi kavmin arasında bir erkeği görevlendir. Hazreti Savda'yı benimle evlendirsin. Bunun üzerine Hazreti Savda Hazreti Hatib bin Amr'i görevlendirdi. Böylece Hazreti Hatib Hazreti Savda'nın izdivacını Resulullah ile yaptırdı. Hazreti Savda Hazreti Hatice'den sonra birinci bayan idi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onunla evlendi. Hudeybiye zamanında yerinde olan Beyt-i Rizvan'a dahi katıldıydı. Sonra bir sahabi vardı. Hazreti Ebu Huzeyma bin Aus. Bunun annesinin adı Amra binti Mes'ud idi. Hazreti Mes'ud Gavs'un kardeşiydi. Hazreti Mes'ud bin Aus Bedir Savaşı'na katıldı. Bedir gazvesi, Uhud ve Handak bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı bütün savaşlara. Vefatı Hazreti Osman'ın hilafet devrinde vefat etti. Sonra bir sahabi daha vardır Hazreti Tamim Mevla Khiraş. Hazreti Tamim Hazreti Hirac'ın azat ettiği köleydi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin ve Hazreti Hubab bin Utba bin Gazvan'ın azat ettiği kendisi ve Hubab bin Utba'nın azat ettiği kölesi vardı. Onun arasında muakhat yaptırdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bedir, Uhud ve gazvelerine katıldı. Sonra Hazreti Munzir bin Kudama adlı bir sahabi vardı. Hazreti Munzir bin Kudama'nın alakası Banu Ghanam kabilesiyle alakalı idi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Ama Vakıdi'ye göre Banu Kaynuka'nın esirleri üzerinde görevlendirildiydi. Sonra Hazreti Haris bin Hatib adlı bir sahabi vardı. Bedri bir sahabi. Bunun künyesi Abu Abdullah'tır. Annesinin adı Umama binti Samet idi. Ansar'ın kabilesi Aus ile alakası iliydi. Hazreti Salba bin Hatib bin kardeşiydi. Hazreti Haris bin Hatib ve Hazreti Abu Lubaba bin Abdülmunzir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Bedir gazvesine gidiyordu. Ravha yerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Lubaba bin Abdülmunzir'in Medine'yi görevlendirdi. Haris bin Hatib'i de Banu Amr bin Avf'un amiri olarak Medine'ye geri gönderdi. Ancak her ikisine
Bedir eshabına katarak ganimet malından dahi pay verdi. Hazreti Haris bin Hatib Bedir, Uhud ve Handek bütün gazvelere Beyt-i Rizvan'a dahi katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Bu şerefe nail oldu. Bedir'de hazır olarak hazırlanarak gidiyordu ve istiyordu ki katılacağım. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu geri gönderdiydi amir olarak, fakat yine de onu Bedir'in katılanlardan kendisini de saydı. Hayber gazvesinde savaş esnasında bir Yahudi kaleden bir ok attı. Haris bin Hatib'in başına isabet etti ve onunla şehit düştü. Hazreti Salba bin Zeyd adlı bir sahabi vardı. Ansar'ın kabilesi Banu Hızric ile alakası vardı. Bedir gazvesine katıldı. Hazreti Sabit bin Al-Ciz'in babasıydı. Hazreti Salba bin Zeyd'in lakabı Al-Ciz'dir. Al-Ciz kalbin kuvvetli ve azmin kuvvetinden dolayı kendisine deniyor. Ciz kuvvetli bir yahut bir dirsek çatıda olursa kuvvetli ona denilir. Fakat kalbi çok kuvvetliydi ve himmeti de çok kuvvetliydi. Azmi çoktu, onun için lakabıydı. Ciz, İbni Ciz. Hazreti Salba bin Zeyd'in hiçbir rivayeti korunmuş değil bunun dışında. Hazreti Ukba bin Vahab adlı bir sahabi vardı. Hazreti Ukba bin Lohab İbni Abi Vahab dahi denilir kendisine. Bani Abdüşşems'in Abdümenas'ın halifiydi. Bedir ve Uhud ve Handek bütün savaşlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gazvelerde Resulullah ile birlikteydi. Medine'de Yahud'un bir taifesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşmek için geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara tebliğ yaptı. Onlar açık olarak inkar ettiler. Bunun üzerine eshablar onlara bu açık inkarın üzerinde onları azarladı. Bunun üzerine Ukba bin Vahab dahi onlar arasındaydı. Bu olay şöyledir. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına Numan bin Azar, Bahri bin Amr ve İşas bin Adi geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlarla konuştu ve onlara Allah'a davet etti. İslamiyet'in tebliğini yaptı. Daveti ve Allah-u Teala'nın azabından korkuttu. Onlar dediler ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz hangi şeyden bizi korkutuyorsun? Biz Allah'ın oğullarıyız ve onun sevdiği kimseleriz. Hristiyanlar da dediler ki Allah-u Teala onlar hakkında bu ayeti indirdi. Ve kâletil Yahudu ve Nasara nahnu abnaullahi ve ehibbâuhu kul felema yuazzibukum bizunubikum bel antum başarum mimmen halak yaghfiru lemen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ'u ve lillahi mulkus semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ ve ileyhil masîr. Yahud ve Hristiyanlar dediler ki biz Allah'ın evladıyız ve onun sevgiliyiz. De ki o zaman o size niye günahlarınızdan dolayı azap veriyor size? Hayır, siz onlardandır ki onları yarattı. Siz yalnız beşersiniz. Allah-u Teala kimi isterse affeder ve kime isterse azap verir. Ve gökyüzünün ve yeryüzünün krallığı Allah'ın elindedir. Her ikisi arasındaki krallığında onun elindedir ve herkes geri ona dönecektir. İbn-i İshak'a göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahud'un taifesine İslamiyet'i kabul etmek konusunda davet etti ve gayrullah konusunda Allah-u Teala cezası konusunda onları korkuttu. Onlar yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değil, kendi talimatını da inkar ettiler. Bunun üzerine Muaz bin Cebel, Hazreti Sa'd bin Ubada, Hazreti Ukba bin Vahab onlara dediler ki ey Yahudi taifesi Allah'tan korkun.
Allah adına yemin ediyorum siz biliyorsunuz o Resulullah'tır. Siz kendiniz onun gelmesinden önce onun zikrini yapıyordunuz. Onun sıfatlarını beyan ediyorduk. Bunun üzerine Rafi bin Huremla ve Vahab bin Yahuza dediler ki biz size onu söylemedik ve Allah dahi Hz. Musa Aleyhisselam'dan sonra bir kitap indirmemiştir ve indirmeyecek. Hz. Musa'dan sonra bir müjde verici ve uyarıcı dahi göndermemiştir ve göndermeyecektir. Güya onlar tam olarak inkar ettiler. Halbuki Tevrat'a önceden verilen gaybi haberler vardı. Bugünkü bazı Müslüman ulemaların durumu dahi aynen böyledir ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar ediyorlar, kabul etmiyorlar. Önce gürültü yapıyorlardı ki mutlaka gelecek, şimdi diyorlar ki kimse gelmeyecek. Sonra bir sahabi var, Hazret Habib bin Esved. Hazret Habib bin Esved bin Sa'd Ansar'ın kabilesi Banu Haram'ın azad ettiği köleydi. Bedir ve Uhud'a katıldı. Bir evladı yoktu. Hubeyb adıyla dahi zikri vardır. Sonra Hazreti Hüseyma Ansari adlı bir sahabi vardı. Hazreti Hüseyma'nın alakası Kabula bin Aşşa Banu Ganım ve Mal bin Necar'ın halifiydi. Uhud ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Kendisi Hazreti Muaviye bin Abu Sufyan'ın devrinde vefat etti. Hazreti Rafi bin Haris adlı bir sahabi vardı. Rafi bin Haris bin Savad adıydır. Ansar'ın Benu Necar kabilesinden idi. Bedir ve Uhud ve Handek bütün gazvelerde Resulullah ile birlikteydi. Katıldı. Hazreti Osman'ın hilafet devrinde vefat etti. Hazreti Rafi bin Haris'in bir oğlu vardı. Adı Haris idi. Sonra Hazreti Rukhayla bin Salba Ansari Bedri bir sahabiydi. Adı dahi değişik yollarla beyan edilir. Bazı kimseler derler ki Rukhayla, bazıları Rücela ve Ruhayla vesaire diyorlar. Babasının adı Salba bin Halid idi. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Hazreç kabilesinin bir dalı ile bir alakası vardı. Siffin Savaşı'nda Hazreti Ali ile birlikteydi. Sonra Hazreti Cabir bin Abdullah bin Riyab adlı bir sahabi vardı. Hazreti Cabir 6 insanlardan sayılır ki Ansarlardan en ilk olarak Mekke'de Müslüman oldular. Hazreti Cabir Bedir ve Uhud ve Handek ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte idi. Katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisleri dahi beyan etmiştir. Beyt-i Akba Ula'da Ansar'dan ilk olarak Müslüman olan ancak budur. Ansar'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Beyt-i Akba Ula zamanında geceleyin bazı kimseler görüştüler. Resulullah sordu, hangi kabiledensin? Bunun üzerine onlar detaylarını beyan etti. Ve bu kabile Benu Necar'ın 6 kişisiydi. Esed bin Zurara, Rauf bin Haris bin Rufa bin Afraha ve Rafi bin Malik bin Aclan ve Utba bin Amir bin Hadida ve Ukba bin Amir bin Nabi bin Zeyd ve Cabir bin Abdullah bin Riyab. Bütün bunlar Müslüman oldular. Medine'ye geldiler. Medine'deki insanlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zikrini yaptılar ve tebliğ yaptı. Hazret Sabit bin Akram bin Salba adlı bir sahabi vardı. Bedri sahabiydi. Onun adı Hazreti Sabit bin Ekrem bin Salba bin Adi bin Aclan idi. Ansari kabile Banu Amr bin Avf'ın halifi idi. Bedir ile birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı savaşlara. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye teşrif buyurduğu zaman Asim bin Adi'yi camide yer verdi ki orada ev yapsın. Asim arz etti ki ben bu cami ev yapmayacağım ki Allah-u Teala
indirdiğini indirmiştir bu camide. Siz Sabit bin Ekrem'e bunu verin ki onun yanında bir ev yoktur. Resulullah Sabit bin Ekrem'e o yer verdi. Onun evinde bir evlat doğmadı ve camiden verdiği yer caminin parçası olduğu, şimdi en yakın yer oldu. Bir zaman orada namaz dahi kılınıyor olacak. Tercüme edenler yaptıkları tercüme bence doğru değil. Bazı şeyler izah edilir. Onun için izahsel olarak not gönderiyorlar. Araştırarak doğru bir şekilde gönderin. Yalnız okul çocukları gibi tercüme yapmayınız. Sonra Mu'ta savaşında Hazreti Abdullah bin Ravaha'nın şehadetinden sonra İslami bayrak bir sahabi elini aldı ve dedi ki ey Müslümanların taifesi, başka birisini kendinizden lider gönderin. Biz dedi ki sizi görevlendirmek istiyoruz. Dedi ki ben böyle yapamam. Bunun üzerine insanlar Hazreti Halid bin Velid'i lider olarak seçtiler. İbn-i Hişam siretinde zikri vardır. Tarihte vardırdır ki Mu'ta savaşı esnasında Müslümanlar düşmanın ordusunu görünce, onun sayısını, malzemeyini görünce zannettiler ki buna biz karşı koyamayız. Hazreti Ebu Hureyre beyan eder. Ben Mu'ta'ya katıldım savaşa. Düşman bize yaklaştığı zaman biz gördük ki sayı, silah, atlar ve altın ve ipek bakımından biz onlara karşı koymak hiçbir insanın elinde değil. Bunu görünce benim gözlerim kamaştı. Bunun üzerine Hazreti Sabit bin Ekrem bana dedi ki ey Ebu Hureyre, senin durumu öyledir ki sen çok büyük bir orduyu gördün. Ben dedim ki Ebu Hureyre dedi ki evet. Bunun üzerine Hazreti Sabit dedi ki sen bizimle birlikte Bedir'e katılmadın mı? Biz orada dahi askerlerin çoğu olmamız bakımından biz zafere ulaşmadık. Allah-u Teala'nın yardımıyla biz zafere ulaştık. Burada da aynısı yaşanacak. Hazreti Ebu Bekir'in hilafetinde Hazreti Halid bin Velid ile birlikte dinde dönmüş olanlara geri gitti. Doğru gitti. Hazreti Halid bin Velid giderken ezan dinleseydi sabah saldırmazdı. Eğer ezan duymazsa saldırırdı. O kavime ulaştı. Huzafe adlı yerdeydi. Hazreti Ukaşa bin Mesen ve Hazreti Sabit bin Ekrem'i gönderdi. Düşmanın haberi gönderin, alın. Her ikisi atlar üzerindeydi. Hazreti Ukaşa'nın atının adı Hazreti Huzam idi ve Hazreti Sabit'in adı Vahab idi. Her ikisi Tuleyha ve onun kardeşi Selma ile karşılaştılar. Bunlar gibi dahi onlar kendi ordusundan ileri geldiler haber almak için. Hazreti Tuleyha Ukaşa ile ve Hazreti Selma Sabit ile karşılaştı. Ve her ikisi bunlar kardeşiydiler. Her iki ashabı şehit ettiler. Bir rivayet vardır Abu Vakid Misri'den. Biz 200 kişiydik savaşın önünde. Ordunun önünde. Hazreti Sabit bin Ukaşa bizim önümüzdeydi. Biz onların yanından geçtiğimiz zaman biz çok onu sevmedik bu manzarayı. Çünkü bunların şehadetinden sonra bu arkadan oradan geçtiler. Hazreti Halid ve diğer Müslümanlar arkamızdaydılar. Biz o şehitlerin yanında kaldık. Öyle ki sonunda Hazreti Halid geldi ki onun emriyle Sabit ve Ukaşa'yı kan dolu elbiseleriyle birlikte aynı yerde defnedildiler. Rivayetler vardır. Tuleyha Müslüman olduğu zaman Hazreti Emirül Müminin Ömer ona buyurdu ki ben seni sevmiyorum. Sevmeyeceğim. Senin iki Müslüman Hazreti Ukaşa ve Sabit bin Ekrem'i sen onları katlettin. Sonra öldürenler daha sonra Müslüman oldular. Hazreti Ömer ona aynı cevap verdi. Ben seni sevemem. Çünkü sen iki Müslümanı şehit edensin. Bunun üzerine Tuleyha dedi ki ya Amirel Müminin
onlara Allah-u Teala onur verdi. Onun bir evladı yoktu. Mumin bin Amr diyor ki Hazreti Sabit-i Tulayha 12 Hicri senesinde Huzaha zamanında şehit etti. Sonra Hazreti Selma bin Salama Bedri sahabi idi. Ansari idi ve Aus kabilesinin Banu Aşşas kabilesinden idi. Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya çıktı haberi geldi. İlk kimselerden idi. Resulullah'a iman edenlerden. Beyt-i Akaba birinci ve ikinci her ikisine katıldı. Ve Bedir ile birlikte bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı bütün savaşlara. Hazreti Ömer kendisini hilafet devrinde Yemama'nın valisi olarak görevlendirdi. Ömer bin Katada diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Salma bin Salama ve Hazreti Ebu Sabra bin Abi Raham arasında muahat, kardeşlik kurdu. Fakat İbn-i İshak diyor ki Salma bin Salama ve Hazreti Zübeyir bin Avam arasında muahat kuruldu. Bunun çocukluk bir olayı vardır. Kendisi beyan ediyor çocukluk olayını. Bir seferinde ben diyor ki ben küçüktüm ve ailem ile birlikte oturuyordum ki Yahudi bir bilgin oraya geldi ve bizim önümüzde kıyamet ve hesap ve mizan ve cennet ve şeyden bahsetti. Cennet ve cehennemden ve dedi ki müşrikler cehenneme girecekler, putperestler. Kendi ailesi putperest dediler. Bunu bilmiyorlardı ki öldükten sonra insanlar tekrar dirilecekler. Onlar Yahudi bilginde sordular ki gerçekten insanlar dirilecekler mi? Öldükten sonra. Ahiret hayatının düşünceleri yoktu. Ve kendi amellerinin mükafatlarını mı alacaklar? O dedi ki evet, elbette. Dedi ki onun alameti nedir? Bunun üzerine Mekke ve Yemen'e doğru işaret ederek dedi ki buradan bir peygamber gelecek. Bunlar dediler ki ne zaman gelecek? O dedi ki bana doğru işaret etti. Ben küçüktüm o zaman. Bana işaret ederek dedi ki eğer bu çocuk yaşarsa mutlaka o peygamberi görecek. Hazreti Salma diyor ki bu olaydan birkaç sene geçtiydi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıktığını öğrendik ve hepimiz iman ettik. Putperest dediler. Ateşperest hepsi inandılar. O zaman Yahudi bilgin dahi yaşıyordu. Ancak haset yüzünden o iman etmedi. Biz ona dedik ki sen bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in geliş haberini veriyordun. Şimdi kendin inanmıyorsun. O dedi ki bu o peygamber değil. Benim zikrettiğim değil bu. Sonunda onlar kafirlik halinde kafir olarak öldü. Hazreti Osman zamanında fitneler ortaya çıktığı zaman kendisi bir köşeye çekildi ve ibadet ilahi için vakfetti. Yani bir köşeye oturdu, ayrıldı. Çünkü fitneler çoktu ve yalnız ibadet ediyordu. İbadet ilahi. Vefatı konusunda ihtilaf vardır. Bazı kimseler der ki 34 Hicri'de, bazı kimseler diyorlar ki 45 Hicri'de vefat etti. 74 yaşındaydı vefat ettiği zaman ve Medine'de vefat etti. Sonra Hazreti Cebir bin Atik Bedri bir sahabiydi. Bedir ve Uhud bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Medine'de kaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümüne kadar aynı yerde. Hazreti Cebir bin Atik'in künyesi Abdullah idi. Evladı arasında iki oğlu Atik ve Abdullah ve bir tane kız Ümmü Sabit idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cebir bin Atik ve Hazreti Hubab bin Arat arasında muvakat yaptırdıydı. Mekke fethi zamanında bunu Muaviye bin Malik'in bayrağı kendi elindeydi. Hazreti Cebir bin Atik'in ölümü 61 Hicri senesinde Yazid bin Muaviye'nin devrinde o hilafetinde oldu. 71 yaşında. Onun devrinde dememiz lazım. Hilafet değil. Amirul Muminin diyor. Hazreti Sabit bin Salba
Sabit bin Salba kendi ismi idi. Sabit bin Cizr dahi denilir kendisine. 70 Ansar ile birlikte Akba Saniye'ye katıldı. Bedir, Uhud ve Handek ve Hudeybiye bütün savaş, Haber ve Mekke fethi ve Taif gazvesine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldı. Taif gazvesinde şehit düştü. Hazreti Sabit babası Hazreti Salba ile birlikte Bedir gazvesine katıldı. Sonra bir sahabi Hazreti Suheyl bin Vahab adlı bir sahabi var. Onun ismi Suheyl bin Sahal bin Rabia bin Amir Kureyşi adıydı. Bunun annesinin adı Mikdad idi fakat Beyza adıyla meşhur idi. Onun için kendisi de İbn-i Beydai adıyla meşhur oldu. Kitaplarda kendisinin asmı Suheyl bin Beyda dahi vardır. Alakası kabile Kureyş'in Banu Fuher kabilesinden idi. İlk zamanlarda Müslüman oldu. İslam olduktan sonra Habeşistan'a doğru hicret etti. Orada uzun zaman kaldı. İslamiyet'in açık olarak tebliği yapıldığı zaman Mekke'ye geri döndü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Medine'ye gitti. Hazreti Suheyl ile birlikte onun ikinci kardeşi Hazreti Safvan bin Beza dahi Bedir gazvesine katıldı. Bedir gazvesine katıldığı zaman 34 yaşındaydı. Uhud ve Handek ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Bunun üçüncü kardeşi Sahal müşrikler tarafından Bedir gazvelerine katıldı. Allama İbn Hacer Askalani diyor ki Sahal Mekke'de Müslüman oldu fakat Müslüman olduğunu kimseye belli etmedi. Kureyş kendilerini götürdüler Bedir savaşına. Yakalandığı zaman Hz. İbn Mesud onlar hakkında şehadet verdi. Ben onun Mekke'de namaz kıldığını gördüm. Bunun üzerine azat edildi. Sonra Medine'de vefat etti. Ve kendisi ve Hz. Suheyl'in cenazesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıldırdı camide. Hz. Suheyl bin Beyda rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Tabuk savaşında kendisini oturttuydu kendi bineğinin üzerine, atı üzerine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüksek sesle dedi ki ey Suheyl, ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 defa bu kelimeleri tekrarladı. Her seferinde Hazreti Suheyl arz etti labbek ya Resulallah. Öyle ki insanlar dahi öğrendiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerini murat ediyor. Bunun üzerine önde olanlar kendisine doğru geldiler ve arkadakiler hemen yaklaştılar. Bu insanları çağırmanın bir yoluydu Resulullah'ın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim şehadet ettiyse ki Allah dışında bir ibadet layık başka birisi yoktur. İnsanlar biriktiler. Resulullah dedi ki her kim şehadet ederse ki Allah dışında bir ilah yoktur ve o tektir ve onun bir ortağı yoktur. Öyle birisini üzerine Allah ateşi haram edecek. Tarih kitabıdır bu. Ve Müslümanlar onu okuyorlar. Müslüman olmanın dahi bu tanımıdır. Fakat onların ameli buna muhaliftir. Ve bunların fetvaları dahi bunlar aleyhindedir. Hazreti Enes beyan eder. Bizim elimizde bir içki yoktu. Fizik yani hurma içkisi dışında. Siz aynı içki vardı ki siz ona fizik diyorsunuz. Bir diyor ki ben bir defa Abu Talha ve filan filana içki içiriyordum. Adamın birisi geldi bu arada ve dedi ki senin bu haber ulaştı mı? Ne haber diye sordum. Dedi ki içki haram edilmiştir. Onlar dediler ki onlara içki veriyordu Hazreti Enes'e. Enes bu testileri ters çevir. O haber verdikten sonra ne tekrar sordum ne de onu içtim. Bir emir geldi ve ondan sonra da öyle itaat vardı ki tekrar onun zikri dahi geçmedi içkinin. Başka bir hadisten ispat ediliyor ki
Hazreti Talha ile birlikte Hazreti Abu Dujana ve Hazreti Süheyl bin Beza idi. O zaman içki içiyorlardı. Tebuk gazvesinden geri dönüşünde 9 Hicri'de vefat oldu ve cenaze namazını Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nebevi Camii'nde kıldırdı. Vefat zamanında bir evladı yoktu. Hazreti Ubad bin Abdullah bin Zübeyir'den rivayet edilmiştir. Hazreti Ayşe buyurdu ki Hazreti Sa'd bin Vakas'ın cenazesi camiden geçirilsin, yani camiye getirilsin ki kendisi de cenaze namazını kılsın. İnsanlar Hazreti Ayşe'nin bu sözünün yadırgadılar. Çok tuhaf bir şey söylüyor diye düşündüler. Hazreti Ayşe dedi ki insanlar ne kadar çabuk unutuyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Süheyl bin Beza'nın cenaze namazını camide kıldırdıydı. Zannediyorlardı ki açık yerde namaz kılmak lazım. Onun ıslahını Hazreti Ayşe buyurdu. Camide cenaze namazı kılınabilir. Hazreti Süfeyl bin Haris adlı bir sahabi vardı. Hazreti Süfeyl kendi kardeşi Hazreti Ubeyda ve Hazreti Hasin ile birlikte Bedir, Uhud, Handek ve bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Süfeyl bin Haris'in muakkatını Munzir bin Muhammed ve bazı rivayetlere göre Hazreti Sufyan bin Nasr ile kardeşliğini yaptırdıydı. Hazreti Süfeyl'in ölümü 70 yaşında oldu. 32 Hicri senesinde. Sonra bir sahabi daha var. Hazreti Abu Salid Useyra bin Amr. Useyra bin Amr adıydı. Ve künyesi Abu Salid idi. Bu Abu Salid adıyla çok meşhurdur. Babası Amr Abu Harca künyesiyle meşhur idi. Bedir ve diğer gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte kaldı. Kendisi Hazret'in Adi bin Necar dalından idi. Abu Harice adlı babası dahi sahabi idi. Bedir Savaşı'nda şehit oldu. Katıldı. Oğlu Abdullah kendisinden rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşeklerin etinin yenmeyi yasak etti. O zaman pişiriliyordu tencereler. Biz o tencereleri çevirdik. Yani attık. O eti yemedik. Sadı Salba adlı bir sahabi vardı. Onun alakası Banu Amr bin Avf ile alakalıydı. Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Avs kabilesinin Bani Amr bin Avf adlı dalından idi. Daha önce beyan etti. Bedir ve diğer gazvelerde dahi katıldığı rivayet edilir. Hazreti Umama Bahli beyan eder. Salba bin Hatib Ansari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yanına gelerek arz etti. Ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala'ya dua edin. Bana mal versin. O zaman dedi ki ne kadar üzülüyorum, şükredenler azdır. Ve malı koruyamazlar. Dua etmedi. Belli bir müddet sonra tekrar geldi. Arz etti. Dua edin. Bana mal versin Allah. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki senin için benim üsve-i hasene yeterli değil mi? Sen mal istiyorsun. Allah adına yemin ediyorum elinde benim canım olan eğer dağa dersen benim için altın ve gümüş olsun mutlaka olacak. Fakat dedi ki ben öyle yapmıyorum. Mala rağbet göstermemeli fazla. Sonra 3. defa Resulullah'ın yanına geldi. Ve dedi ki arz etti aynı şekilde Allah-u Teala seni hakkıyla göndermiştir. Dua edin ki bana mal verilsin. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Salbaya mal ver ya Rabbi. Ravi beyan eder birkaç keçisi vardı ve ondan sonra o kadar bereketlendi ki o kadar çoğaldılar nasıl ki kurtlar gibi. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Sonra şöyle oldu ki onları korumak için öğle ve ikindi namazını dahi terk etti. Sonra Cuma'ya dahi gelmiyordu daha fazla çoğalınca. Cuma'ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların halini sorardı. Salba hakkında sordu. İnsanlar dediler ki onun yanında o kadar fazla keçiler vardır ki bütün vadi doludur. Onun üzerine onları korumak ile meşguldür. Gelmiyor. Kısacası Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine üzüldü. 3 defa üzüldü. Sonra zekat ayetleri indi. Zekat almak için 2 adamı gönderdi. Bunlar Salba'nın yanına gittiler. O dedi ki bahane uydurdu ve zekat vermedi. Dedi ki hayır tamam ben düşüneyim. Siz geri gidiyorsunuz. Geri diğer insanlardan zekat alın ve gelin. Bunlar gittiler. Adamın birisi başka bir yere gitti. En güzel o develerden o deveni verdiler. Biz dedik ki biz en seçkini vermedik. Dedi ki biz kendi severek veriyoruz. Her neyse bu uzun hikayedir. Ve bunlar bu zekat vermedi. Zekat toplayan muhassiller vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e rapor verdiler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men ahadallahu in atana min fadlihi sonra ve bima kanu yaksebuna kadar bu ayet vardır. Tevbe 75. ile 77. ayet. Resulullah'ın yanına o zaman Salba'nın bir akrabası vardı. Bunu dinleyince Salba'nın yanına gitti ki ve dedi ki Salba sana ne kadar üzülüyorum senin hakkında. Yazıklar olsun senin anda bu ayeti indirmiştir. Salba Resulullah'ın huzuruna geldi ve dedi ki zekat kabul edilsin. Resulullah dedi ki şimdi senden Allah-u Teala bana yasak etmiştir. Senden alamam. Geri gitti başarısız kalarak sonra Hazreti Ebu Bakır zamanında geldi. Zekat ile birlikte Hazreti Ebu Bakır dahi kabul etmedi. Hazreti Ömer zamanında tekrar geldi. O dahi kabul etmedi. Resulullah kabul etmediyse ben nasıl kabul edebilirim dedi. Sonra Hazreti Osman halife olduğu zaman onun yanına alır geldi ki zekatımı kabul edin. O zaman kabul edilmedi. Hazreti Osman zamanında öldü. Şimdi bu olay bir tarafta Bedri sahabeler hakkındadır ki cennete gidecekler. Diğer taraftan bu uzun bir rivayet vardır. Zekat kabul etmemek konusunda. Benim kalbimde düşünce doğdu. Bunu okuyunca sizleri dahi bunu düşünmüş olacak. Bu nasıl olabilir? Zannederim bu rivayet yanlıştır. Başka birisi hakkında olacak. Allame İbni Hacer Askalani rahimahullah bu olaydan bahsetmiştir. O dahi düşüncesini beyan ederek dedi ki eğer bu olayı doğru kabul edilirse bu böyle olduğu bir sahabi zekat almamak konusunda eğer bu doğru kabul edilirse o zaman bu olayı zat hakkında Hazreti Salba'ya isnat etmek doğru olmayacak. Çünkü Salba Bedri sahabiydi ve Bedri sahabeler hakkında Hazreti Allah açık olarak ilan etmiştir ki cennete girecekler. Onlarda münafıklık ve zaaf olamaz. Bu diyor ki Allame Hacer Askalani İbn Kalbi'nin bir sözünden kesin oluyor ki Bedri sahabiler Uhud'da şehit oldu. Bunun yardımı şunlarla oluyor ki İbn Merdeve Atiya'nın senedinden İbn Abbas'ın havalesiyle bu ayet hakkında tefsirinde yazmıştır. Diyor ki adamın birisi vardı. Salba bin Abi Hatib deniliyordu. O da Ansar'dan idi. Onlar meclisine gelerek dedi ki eğer Allah-u Teala bize lütfederse ondan sonra bütün hikayesini beyan etti.
Bu Salba bin Abi Talib bin Abi Hatib'dir ve Bedri sahabi hakkında herkes biliyor ki o Salba bin Hatib'tir ve bu rivayet ispat edilmiştir ki kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kim Bedir ve Hudeybiye'ye katıldılarsa onlardan hiçbir Müslüman cehenneme girmeyecek. Ayrıca bir hadise kutsidir ki Allah-u Teala Bedir ahalisine dedi ki her kim ne yaparsanız yapın ben sizi affettim, mağfiret eyledim. Bu yazıyor. Mertebesi bu olandan nifakın sözünün mükafatını nasıl verecek? Eğer kalbinde nifak varsa bu olamaz ki o kadar mükafat verilsin, cennete girsin. Sonra diyor ki nazil olan hakkında nasıl nazil olabilir? Eğer kalbinde nifak olursa. Onun için bu açık oldu ki bu başka bir zattır. Hazreti Salba adlı sahabi değildi. Bu başkaydı. İnce şehit oldu. Ve zikri olan Salba bin Abi Hatib'tir. İsimler birbirine benziyor. Onun için bu yanlış fikir ortaya çıktı. Onun için Salba bin Hatib ve Salba bin Abi Hatib iki ayrı ayrı kişilerdir. Kısacası bu yanlış düşünce eğer bir Bedri sahabi hakkında asla olamaz ki onlar öyle bir kötü iş yapmış olsun. Allah-u Teala mükafatlandırsın Hazreti Allame İbni Hacer Askalani Rahimahullah Hazretlerine. O da bu meseleyi apaçık olarak beyan etti. Ve bu suçlama vardı. Bedri bir sahabi onu beraat ettirdi. Tarihi rivayetiyle onun beriyeti ispat oldu. Sonra bir sahabi vardır. Hazreti Sa'd bin Osman bin Galba Ansari. Bazılarına göre onun adı Said bin Osman'dır. Bedir gazvesine katıldı. Öyle insanlardandı ki onun elleri Allah-u Teala hepsini affetti. Hazreti Ukba'nın kardeşiydi. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde bir Hay adlı yere geldi. Kendisinin mülküydü. Ashabı kendi oğlu Ubada'yı bıraktıydı orada. İnsanlara su içirsin. Hazreti Ubada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyamadı. Küçük idi. Sonra Hazreti Sa'd geldi. Ubada gelen zatın hülyesini beyan etti. Şeklini. Hazreti Sa'd dedi ki Resulullah idi o. Sen onu tanıyamadın. Git ve hemen onunla görüş. Koşarak git. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun başını okşadı ve dua etti. Hazreti Sa'd bin Osman 80 yaşında vefat etti. Sonra bir sahabi Hazreti Amir bin Umayya'dır. Hazreti Şam bin Amir'in babasıydı. Bedir'e katıldı. Uhud'da şehit düştü. Bani Adu bin Nacar kabilesinden idi. Hazreti Şam bin Amir'den rivayet edilmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Uhud şehitlerini defnetme konusunda soruldu. Resulullah dedi ki geniş mezar açın ve 2-3 kişiyi defnedin. Kim Kur'an fazla istiyorsa o altında alta olsun. Hazreti Şam bin Amir diyor ki benim babam Amir bin Umayya iki zaten önce mezara indirildi. Hazreti Amir bin oğlu bir defa Hazreti Ayşe'nin yanına gitti ve o buyurdu ki nesli yoktu. Hazreti Amir bin Sarha adlı bir sahabi vardı. Vakidi'nin amı Muammer bin Abi Sarha ismini beyan etmiştir. Banu Haris kabilesinden idi. Bin Fahr'dan idi. Abu Said künyesiydi. 3. Hicrede Medine Münevvere'de Hazreti Osman zamanında vefat etti. Kardeşi Hazreti Vahab bin Abi Sarha Habeşistan'ın muali her iki kardeşi Bahadır ve Uhud ve bütün gazvelere katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte idiler. Onun nesli yoktu. Mekke'den Medine'ye hicret etti.
Hazreti Usman bin Hazman'ın evine ikamet etti. Sonra Hazreti Asma bin Hüseyin adlı bir sahabi vardı. Bani Avf kabile ve Hazret kabilesinden idi. Onun kardeşi Hudayl bin Abrah, kendi babası Abrah'a mensuptur. Bu ve onun babası. Bedir'de katıldı. Sonra Bedir'e katılmak ile ihtilaf ediyorlar. Bazı diyorlar ki hayır katıldılar. Hazreti Halife bin Adi, bunun ismi hakkında da ihtilaf vardır. Bazı kimseler derler ki Halife bin Adi yazılıdır. Bazıları dediler ki Huleyfa bin Adi'dir. Bedir ve Uhud ve bütün her iki gazveye katıldı. Huleyfa bin Adi bin Amr bin Malik bin Amr bin Malik bin Bedir eshabından idi. Bedir gazvesinden önce Müslüman oldu ve hepsinden önce Bedir gazvesine katılarak Bedri sahabi olma saadetine nail oldu. Ondan sonra Uhud gazvesine katıldı. Uhud gazvesinden sonra gizli oluyor ismi. Belli olmuyor, daha fazla bilgisi yoktur. Ve Hz. Ali'nin hilafet devrinde ortaya çıktı. Uzun zaman gizli kaldı. Kendisi hakkında bilgi yoktu. Sonra Hz. Ali'nin hilafet devrinde bütün savaşlarda kendisiyle birlikte katıldı. Vefatın senesi hakkında dahi bir bilgi yoktur. Hz. Muaz bin Muaris bir Mauna olayında şehit oldu. Onun babasının adı Nais dahi beyan edilir. Alakası Hazreç kabilesi Zarka'dan idi. Bazı rivayetlere göre Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Bir Mauna olayında şehit düştü. Bir rivayete göre Bedir savaşında yaralandı ve belli bir müddet sonra aynı yaradan dolayı vefat etti. Kendisiyle birlikte kardeşi Aziz bin Muaz dahi Bedir gazvesine katıldıydı. Hudeybiye savaşından sonra Uyeyna bin Hasan bin Gatfan kabilesiyle birlikte ormanda otlayan develerini saldırdı ve o koruyucuyu öldürdü ve develeri götürdü ve öldürülen adamın karısını da götürdü. Resulullah bu olaydan haber aldığı zaman 8 atlıyı gönderdi arkasından. Bu 8 atlıdan Hazret Muaz dahi vardı. Bu seferinde bir rivayet dahi vardır. Bu 8 atlıdan Hazret Abu Eyyaz dahi vardı. Hazret Abu Eyyaz'a dedi ki sen kendi atını başkasına ver. Resulullah dedi ki senden daha fazla binici olsun. Hazret Abu Eyyaz dedi ki ben hepsinden daha fazla ata binebiliyorum. Bunu diyerek ben daha 50 metre gidip olacağım ki at beni düşürdü. Onun sonra ben üzüldüm. Çünkü Resulullah sorusun buyurduydu. Sen kendi atını başka birisine ver. Bu daha iyidir. Ben diyordum ki ben en iyi benim diyordum. Daha sonra Banu Zerik düşünüyor ki ondan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. İyas'ın atını Maas bin Maaz, Ayiz bin Maaz'ı bindirdi. Hz. Sa'd bin Zeyd al-Aşari sahabiydi. Ansar'ın kabilesi Banu Abu Aşşas ile alakası vardı. Bedir gazvesine katıldı. Bazılara göre Beyt-i Ukba'da dahi katıldı. Bedir, Uhud ve Handek bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kureyza'nın esirlerini kendi vasıtasıyla gönderdi. Onlara mukabil Necid'den silah ve at satın aldı. Rivayet vardır. Hazreti Sa'd bin Zeyd bin Necrani bir kılıç Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hediye ettiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed Müslüman'a verdi Resulullah ve buyurdu ki bununla Allah yolunda cihad et ve insanlar ihtilafa düştükleri zaman bunu taşa vur ve evine gir. Yani hiçbir fitne ve fesada katılma. Dua ediyorum ki bu sözleri amel eden dahi Müslümanlar olsunlar ki onlar birbirini öldürüyorlar. Ve dünyada barış sağlansın. Allah-u Teala bütün bu sahabelerin derecelerini yükseltmeye devam etsin. Ve bize dahi
hayır yapma ve özveride bulunmamızı nasip eylesin. İhlas ve vefada ve göre hayata geçirmemizi bize nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر